Kwanda Matiwane. Indoda ayilahleki, ingenobhadule ebengusithubeni xa sibuliswa bubumnyama iyakhanyisa kwikhaya layo. Ayihambi ilala, iyayazi iragi ithi wambu kwisikhumba sayo, kwikhuko layo, kwiintlanti zakowayo. Iyayolusa into eyifaka emlonyeni neyinambithayo, lihomba lokuthetha. Intsika yekhaya, ingcongolo yokuqola nokubumba usapho ayityhafi ngakuhletywa. Yinkokheli engazingombi isifuba ngobudoda bayo, izingqi zokwenza ziyayithethelela. Indoda iyabetheka noxa kunjalo ingenobhengeza iingxaki zayo esidlangalaleni, isikhusele isithozela sayo. Ifa ifunda ineendlebe zokumamela nengqondo yokuhluza, isilwe yaqiqa ebuchotsheni. Ayikhali, ayilosana, yingcambu yamanzi omhlaba, isithuthi sesondlo esincancisa ukuhlala. Ayikhalazi, yenza icebo, ithathe uxanduva kumonakala, ikhusele ikhaya layo kububi obuzayo. Ayikhalali gxebe, ayincami, ifela kwimfazwe, isilwa nobuxoki beli lizwe. Kumagwala likroti, ingqondi, ayinantlonti, inyanisekile. Ingenovuthela umoya oshushu ngeenjongo zokuzuza isizwe, ayikhohlisi. Ifotsholo ifotsholo ithetha kucaca ibhudela isithubeni. Ishiya umzila wokunyaniseka, umntu wesigqibo ofezekisa izithembiso. Hayi abalingani kodwa usapho, intsobu yokuzinzisa ikhaya nokuhlala. Kwanda Matiwane, indoda.